Египетри пирамидӑсем этемлӗхе шухӑшлаттаракан тӗлӗнтермӗш. Вӗсен вӑрттӑнлӑхне хамӑрӑн мифологи урлӑ ӑнланас тесе Федор Мадуров скульптор Альге ҫывӑхӗнче виҫӗ пирамида туса лартнӑ. Ҫак улӑп ҫемйи тесе ят панӑ таса вырӑн ҫинчен Марина Карягина каласа кӑтартать. Тӗн пур пулсан турупа ҫыхӑнмалли таса вырӑн та пулмалла. Анчах хальхи чӑвашсен несӗлӗсем тытса пынӑ авалхи йӑла-йӗрке керемӗ тумхахлӑ вӑхӑтсен сунӑкӗсенче манӑҫа тухнӑ. Федор Мадуров скульптор ун пирки ӗмӗр тӑршшӗпех шухӑшлать темелле. Василий Каховский пек пысӑк тӗпчевҫӗсемпе канашлани ӑна ҫакӑн йышши кӳлепесем ҫӗклесе лартасси патне илсе ҫитернӗ. Экспедицие илсе ҫӳретчӗ. Хулаш та ҫаврӑмӑр пӗрле, ыттисене те илсе каятчӗ. Вот. Вӑл вара калатчӗ. Вот чӑваш халӑхӗн халӑхӑн культури амаланаймасть, хӑҫан та хӑҫан унӑн хӑйӗн керемӗ пулмасӑр тесе. Юрать ун чухне ӑнланса пӗтмен. Василий Дмитриевич Дмитриевтан ыйтрӑм, мӗнле-ха тет, эсӗр мӗнле шутлатӑр ҫапла. Вӑл тӗрӗсех тет, ҫапла тет. Таса вырӑн варринче виҫӗ пирамида. Улӑп ҫемйи тет вӗсем пирки скульптор. Чи капмарри пирвайхи Амату, ун ҫумӗнче Аҫа ту, юнашарах Ача ту. Сӑмахран, кунта туй ирттерме килес пулсан ҫӗнӗ ҫынсем чи малтан Амату ҫинчи шилӗке кӗреҫҫӗ. Ҫав шилӗкре вӗсем пехил илеҫҫӗ. Вара ӗнтӗ унта хӑпарса сӗтел ҫынсем унта пӑртак ларса чей ӗҫеҫҫӗ ӗнтӗ, мӗн тӑваҫ. Тӗнче тӗлӗ вара вӗсем тупа туса алла-аллӑн тытӑнаҫҫӗ те вара ҫӑраҫҫи ҫакса хӑвараҫҫӗ унта. Ҫав вон ятарласа тунӑ ҫӑраҫҫи ҫакса хурса ҫӑраҫҫине уҫҫине вӑл ҫакӑнта пӑрахаҫҫӗ. Ӗмӗрлӗхе тупмалла мар, ӗмӗрлӗхе ҫавӑн пек ҫыхӑнаҫҫӗ. Кунта хак таврари усал вӑйсене ҫӗр тӗпне туртса илекен, унтан ешӗл йывӑҫ-курӑк урлӑ ҫӗр ҫине ырӑ хӑвата тавӑракан тымар. Ҫак чул юпа ҫутҫанталӑкри ыр-усал вӑйсен килӗ. Хуҫа ӑна хӑюпа ҫыхса чӗртнӗ. Кун пек вӑл эпир ыйтнине илтет иккен, ӗмӗте ҫитерме пулӑшать. Кунта эрешкелпе тур кӗлли. Уява пуҫличчен ыр-хаярсене парне парса ҫырлахтармалла, вӗсенчен хӑвна мӗн кирлине ыйтмалла. Унтан ӗмӗре лайӑх пурӑнса ирттересчӗ те ватӑлса ыр вилӗмпе вилесчӗ тесе эрешкел тавра виҫӗ хут ҫаврӑнмалла. Киремет пирӗн мифологире турӑсем те, турӑ таврашӗсем те, ырӑсем те, ҫынсем те пӗрлешсе килӗшӳ тупмалли, малашлӑх пирки пӗрле ӗмӗтленсе шухӑшламалли вырӑн. Кереме килсе куракан авалхи пӑлхар йӑхӗнчен тухнӑ чӑваш тӗнчекурӑмӗ ҫинчен йӑлтах пӗлме пултарать. Лерен ҫаврӑнса кунта килетпӗр те ҫак ваттисене, ваттисен чунӗсене йыхӑратпӑр кунта. Татах апат ҫитерсе ӗнтӗ. Унта чӑкӑт, унта сӑра, ҫӑкӑр, ҫӑмарта парса вӗсене апатлантаратпӑр та вара и пиҫиххи ҫыхатпӑр ҫав вуллине. Ҫав ҫавӑн хыҫҫӑн вара вӑл ҫакӑ чӗрӗлет. Вӑл юпа кӑна мар пулать, вӑл вара ҫын пулать, ҫын пек. Вӑл вара эпир мӗн калани итлет, мӗн ыйтнине веҫ пӗлсе тӑрать. Керемре ҫавӑн пекех ачасене сӑрӑпа ӳкерме, тӑм унама, йывӑҫ каскалама вӗрентмешкӗн ятарлӑ пӳлӗм студи пур. Хӑш-пӗр яш-кӗрӗм ҫак таврашрах ним тума аптӑраса ҫӳрет. Килччӗр те ку сцена ҫинче юрӑ юрлаччӑр, сӑвӑ калаччӑр, ташлаччӑр, куракансем хӑйсемех иленеҫҫӗ, тет темтепӗр шухӑшласа кӑларакан скульптор, керем хуҫи. Кӑҫал вӑл пӗрремӗш хут ӳнерпе кӑсӑкланакансене йыхравласа вунӑ кунлӑх симпозиум йӗркеленӗ. Александр Ильин ун ҫинчен интернетра вуласа пӗлнӗ. Юртан, пӑртан кӗлеткесем ӑсталаканскер скульптор патне вӗренме килес тенӗ. Ӗнтӗ уншӑн ытти материал та ют мар. Ку ман пӗрремӗш скульптура пулчӗ. Ну, каярахпа ман тӑван хамӑн аттене тӑвас килет. Ман вӑрҫӑра танкист пулнӑ. Вот ҫамрӑкла килчӗ, ҫаны тоже мӗн пур чӑвашсене тӑвап. Пирӗн патра Аслак пуҫӗнчи мар, Константин Иванов, Яков Ухсай. Эпӗ хӗлле мӗне Константин Иванова та тӑвас тенӗччӗ, но ӗлкӗреймерӗм. Михаил Васильев вара Пенза тӑрӑхӗнчи Ҫӑрттанлӑ районӗнче пурӑнакан чӑваш. Тӑван халӑх тӗнӗпе, йӑли-йӗркипе интересленекенскер Шупашкара Федор Мадуров пек пултаруллӑ, пысӑк пӗлӳллӗ те анлӑ тавракурӑмлӑ йӑхташсемпе паллашма килсе ҫӳрет. Михаил хальччен хӑй йывӑҫран мӗн те пулин касса кӑларма пултарасса тӗлӗкре те тӗлленмен. Маттур Хветӗр тете упана та ташлама вӗрентет теҫҫӗ хӑнасем шӳтлесе. Чӑваш йӗркипелен сӑра ӗҫтерсе хӑнасене мӗн тума вӗрентем-ха терӗ. Вӑл ҫӑмӑл мар ӗҫ тет. Эп-ха чӑнах та халӗ пӑхрӑм та ӗҫӗ нумай, пӗлмелле, вӗренткелесе пырать. Пӑхсан вроде нумаях ӗҫ те мар. Кӑвакал тӑвар терӗмӗр, кӑвакал хурми туса. Ӳкерме хут ҫине хушрӗ. Мӗнлерех курка пулать ӗнтӗ, мӗнле куркане. Мӗнлерех хутет шухӑшлан ӗнтӗ, ҫавна ӳкермелле. Кайран томран туса пӑхрӑм, томран тутет. Паллӑ скульптор тӑватӑ ҫул хушши хӑйӗн пенси укҫипе ҫӗкленӗ керем хамӑрӑн авалхи тӗне хисеплекен мӗнпур йӑхташсене йышӑнма хатӗр. Федор Иванович халӗ малалла мӗнле аталанасси пирки шутлать. Тӗпчев институчӗ наука канашне чӗнтӗм-ха. Килсе вӗсем канашласа паччӑр теп. Мӗн лерех хӑш еннелле аталанмалла пирӗн, мӗн еннерех. Вот мӗнле хамӑн версисене каласа парап, может, вӗсем те ученӑйсем, вӗсем ӑсчахсем пӗлеҫҫӗ мӗнлерех пулмаллине. Вот вӗсен, вӗсен сӑмахне кӗтеп-ха. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Владимир Синдеев.